bana monna ke engwe ya kae a shako kgawane le nna ke sa ile bona batho le ke qala e ke fa lesholu lena le bitso ke mosadi hlapa ka pele nyatsi ya hao e o emetse e bale ya ihofola gagebe ebile o tloa mona a bina e reng monna ha tafa wa mo hlahlamisa le yona ha ebile we ho motha monna ha bua go kopanya difatlhego ebile o tiisa ka mahlong kana ha bua le banna ba batho o tsea go ba le bana gore ha e kwana o tila hlapile fela a sa itsukunya ka nnete basadi ba gona le a makatsa le bapala ka maphelo a lona le go le utlwisa gona bohloko haide ha o bile leshano o bua nnete nna ke ngwana mmakgabang botlanyana ba basadi ba gona ha ba bona banna ba ka ntle o tla fola bana le semale se seo ka lapeng bophelo ga se le kopokopola dinawa ga borekisira ke bo tshwantsha le na le titsego go kang ka tsona ga di lekane mabelelo e tswalela motho ka tlao mme o ipabalela go molemo go feta setlhage tlabula le kene tsatsi le a tšhesa dijo tse senyeileng ga ona motho a di thabelang ke kopa le sekebelang kutlwa gampe le nna ke gongwe o itse ke jetse banna gona ke dinyane digolo diatla ka nnete mathata a tlhole manona godimo ke bona o ntse o ba thata o feta peleng o tla bona thuso ga fela kelello e le teng re ka ga lelapa le tie e nyala mosadi yana njwala o tshwana le go reka koloi e šoleng ga ile nna ke ngwana telelwa ke bua le wena ba e molebong ga mošwa ba mo kobela leitlo ba patela ka mogantlo ke bona batho ba